Hay fotos y vídeos desde... ¿Qué te he dicho? Boli 248 Tango, en el 4 Bravo, listo, rodar. Boli 248 Tango, rodar y en la pista 22 puede proceder por Charlie. Detallan alinear, pista 22 por Charlie, Boli 248 Tango.
0495, listo rodar. Iberia 0495, rodar y alinear pista 22 en línea. No tenemos un plan de vuelo actualizado, la anterior está ya suspendida. A ver si por favor podría insistir en su compañía. Gracias. Copiado, se lo decimos a la compañía Iberia 0495 y autorizado rodar a la cabecera de la 22. Mira. Iberia 0495, antes de llegar al plan de vuelo. Déjame un segundo. Eso sí actualizado, es perfecto, no hay ningún problema. Rodar y alinear pista de 2. Rodar y alinear pista de 2, Iberia 0495. Iberia 0495, la misma autorización, Pamplona 1 Charlie, nivel de velocidad inicial, pero se esconda ahora 6054.